usotata wami nomama wami, abefundisi otata, abefundisikazi, otata nomama, ulutsha nabantwana abancinci. Sisothumakala, imfundo yasothumakala, sithatha yena. Tata, elibandla livuthiwe, limature. Imvume apha kuwe tata, sizawuthetha nge-divine intercessor. Apha lo mhlabelelo u-81 yemfihlaka Gospel Assemblies of Christ. Tata wethu, xa sizawuya ezwini bazalwane, ndizayithetha le ndaba. Tata wethu ungenezwi nzanzwili mhlithekile, enza umsebenzi kaThixo ebogqeleleyo, esezinyembezini. Elibandla likho apha kwendlela mnyama, akukho pride apha. Hayi, noThixo uthi ufuna umphothe ngqo, sinodade othe ngqo, omfundiso ifuna uthi ngqo, unyaniso. Ngazifihla wena ukuthula unobulungu obungenakwaziwa ngumntu, waziwa nguye noThixo webandla. Amen. Bathandela, saya kufila namhlanje ncwadi yoMvangelo uYohane chapter 19. Bazalwane, nemihlathi imbalwa ihlathi, kodwa bazalwane ndifuna ngoku uhleli ukhona ufuniseka lilizwi kaThixo, weka lilizwi likaThixo. Tata ungumlimi, uyayazi ingqolowa iyafakwa phantsi komhlaba ukuze ube nesiqhaba. Tata ufake ingqolowa uyatshala, kodwa umlimi usidonsa emva, kodwa izolo uthe hayi majesi, nanzelo zikhona nezinye kuthiwa zi-generational curse. Nentisuka emva singenzi intando kaThixo sizawuva namhlanje. Yohane chapter 19 verse 25 and 26.
uYesu akumbona unina imi kunye nalo mfundi uYesu wayemthanda Jesus. Wathi kunina, mama, nango unyana wakho. Verse 27 waze wathi kulo mfundi, nanko unyoko. Ukususela ngelo xesha lo mfundi wamthabathela emzini wakho unina kaYesu. Bazalwa, kukho izinto kufuna siqwalashe ezibalulekileyo. Ngubani uthetha la mazwi? Lo mntu uzenjani? Le ndoda izenjani uqala? Napha ithini ngoku ithi mama. Bazalwane, wesikhathi sokugcina amamezweni sentlungwini le ndodana. Sentlungwini, kodwa ntlungu akuzundibangela into yokuba ndingabhekisi izwi kumama. Umama khona uthando, umntu ongumameza umntana wakhe, that bond, a special bond. Atofana umntana nqaka umama ezakoneni wenza ntoni umntana? Jikile into ithi le ndaba ubani babekhona ezohlobadiba ephepha mama ujongile elindekile. Imajeni nomama bumthwalela umntwana inyanga ezilithoba. Nasisimakade isenzo senzeka emntaneni wakho engazanga nto, ebesenza umsebenzi kaThixo. A special bond. This one, this unbreakable bond. Andiqhawukekile njani uthando phakathi komntwana nonina. Niphake ngoku umntwana sithithi le ndaba. Senikumyalelo umama nje kunyana. Ngeso sikhathi ufumanise ukuba uyise wayeselendulile engasekho. Le ndodana yamazibulo wintando yabethethe nikumyalelo. Mama ujongile awanda mntanam, uzama uthini ndile ndanga. Yokuqikelela mhlawumbi ke kwamashumi-8 okanye amashumi-8 yomntana. Nantsi into ke emangazayo ke uluthando. Unakakela ke uthi ke ngoku xa sisiya kumhlathi we-27 uthi wathi kulo mfundi, nakulo mfundi there's something special phakathi lo mfundi noYesu. Bazalwane, le ndaba xa silanda ngemva kakuhleliwe etafuleni, kodwa kokho indodana ithile ifuna ubhoxa le nto enziwa nguYesu. Yazithini lo mntu ufuna ubhoxa uyelela uJohane lo mfundi ukuba makabuze uba uzama uthini uYesu. Akazibuzeli, ngusathana ke lowo. Lumkelani ukubuzelwa ngomnye umntu athume wena, kandibuzele le nto. Ungayingqobo utata, ingqobo umfundisi, zuya kumzalwane kuba kwimoya ephulaphulayo. Angena nangefowuni, fowuni bazalwane, wena uyacommunicate, uyathetha uzawuthi ngohlobohlobo kanti uzawubhlopha ngokumdiyathi yinto zakho aziphumeleli. Uchaza yonke into yonke. Zilumkeleni, noba ngowebandla zilumkeleni, noba ifemeli yakho izakhe ngokule ndaba ukunakekela umndeni bazalwane. Tata le ndaba isuka kude. Sinalo uYesu Kristu enazo izalwane, kodwa uthi apho uyelela unika ijuti uJohane lo mfundi. Ndabona kwakubudlalwane babuhambile. Le uJohane ingathi yayisimatured. Anifuna ukuba matured phantsi kwesikhokelo sikatata ejensi. Anifuna ukukhula.
anifuna ukukhula nalithuba leyi iPasika icelebration yokugcina kwa-2026 lonto ifuna thina siziqoqe nakekela ifemeli zethu ufumaniseke ngoba uYesu Kristu ngowatshumba kwelabisa kufumaniseke babebaninzi nomama apha koMaria unina kaYesu babekhona emangazweni entenzekayo. Hey bantwana ke bazalwane, uyalelwa ngoku umnikwa umyalelo uhambisa ukunakekela taking care. Hey bazalwane, hey ayilulanga lento kwifemeli zethu. Bazalwane bakhonza nzima ifemeli ithungaluzana lento thina sihamba komama ndiyayichaza ngokuzana noYesu wakho siyathungwa ukuthi ngathi siyahlanywa kwamesithathele isizulu kodwa ngoku uJesu Kristu uthe apha kule ndodana wathi nyana bheka unyoko uthe mame bheka unyana. Hey bazalwane, le ndaba injani kwifemeli zethu? Wayini uYesu Kristu esebenzisa uJohane? Ewe kuvakala into yoba babentlaka nexolo. Ubani wena nonentlaka nexolo yakho? Yintlaka nexolo ngantoni? Ngezinto ezakhayo ezichithayo? Besifani phezolo besidliswa phezolo ngelinye ilanga uthenga besixhobisa phezolo ngelinye ilanga uYesu Kristu ikwabizwa uhlelwa ngakuthiwa ude ungatyi zokutya. Wathi uYesu Kristu ephendula okwami ukutya kukwenza umsebenzi walowo wandithumayo. Hamba usitya yonke into yawenza umsebenzi kaThixo. Sesilapha nje ungekho mature. Ublesha kuJohane 3:16 ibambe uchaza kakuhle noThixo wayunqamnyana wakhe ukuze wonke umuntu ozinikele ngokupheleleyo andalanda. Yebazalwane sinikele ngokupheleleyo na uthathe uyahluthisa akho konto angayiveliyo yangena ngoku ngo-GCTV webeka indaba ihlabathi uba makusindi imiphefumla sidibana ngantoni. Wayesebenzisa uJohane. It might be la family kaJohane kaSilanda bingahambi nalombono neministry ukwaba bazifemeli zethu ezingahambisana nombono webandla leJesu. Angikwazi ukukhokhela ibandla emiselwe uThixo. uThixo uthetha nabantu yona inkokheli abantu ithethe nayo ngegama kaYesu waseNazaretha. Sizama ukubeza ke sonke apha bazalwayo aphunanekele ifemeli zethu. Yes, there will come a time apho samahlamahla inyuka ngazi ungenzeki yenzekile kutata wethu silapha asihleshi nangokusihamba naye kuba kaloku olu suku sizolucelebrate kuthi i-foundation kuthi sisiseko. Yebazalwane nazinto sisiseko siqima awujongele building kutheni ngawe isiseko foundation sinesiseko esingutata wethu. Asiwi nanjani nemix yona mix leqobo and expensive lokuyatraya kuyiphazamisa ikundisa ayigunde. Nathi bazalwane masingagundi sibaleke sihlale ezindlini zethu kungenjalo siye kwezinye amanye amabandla. Bazalwane ngencwadi kaJeremiya uyabuya uthwele umnqwazi uthwele isandla enhloko uhamba ungena kwendawo nalikhaya
nalikhaya ama-JC Thixo lapha uyaphila asikhonze Thixo bafileyo thina Thixo ophilayo Thixo ophendulayo Thixo ovayo Thixo ngunaphakade zonke indlela zakhe sezothando nenyaniso kwabo bamthobelayo ngosika